Сайдыы биһиэхэ хайдах охсуоҕай? Саха сиригэр билигин бюджетка үлэлиир уонна бэйэтин көрүнэн предпринимателлиир дьоннор ахсааннара маннык: уон гыммыт тоҕуһа бюджеттан харчыланан олорор, уон гыммыт биирэ предприниматель. Илон Маск туһунан истибиккит? Блядь, ити уол биһиги олохпутун хайдах уларытаары сылдьарын. Кини дизельнай топливонан буолбакка электричествонан айанныыр Тесла диэн массыыналары оҥортуур. Ону таһынан Toyota уонна хастатын автоконцернар электричествонан айанныыр массыыналары таһааран иһэллэр. Онтон конкуренция баар буоларыгар сыана халбаҥныыр. Ол аата ханнык эрэ кэминэн электричествонан айанныыр массыынаны хас биирдиибит ылар кыахтаныаҕа. Арай истэргэ чахчы үчүгэй, уотунан айанныыр массыыналаабыт диэн эрээри, кырдьыгар, оннукка биһиги солкуобайбыт сыаннаһа түһэр. Тоҕо диэтэр кини сыаннаһа сирбит баайыттан ылыбыт нефтьпытыттан тутулуктаах. Көрүҥ эрэ, страны первого мира сайдыылаах дойдулара 2030 сылга дылы дизельнай топливоттан турар мотордаах массыыналартан аккаастанабыт диэн ааттаах резолюция ылыннылар. Төрөөбүт айылҕабытын харыстаан, глобальное потепление утары үлэлиибит диэн соруктаах инники көлүөнэлэрин туһугар оҥорор хамсааһыннара буолар. Ону бу билигин Россия экспортыыр рыноктарын нефтьпытын ылан бүттэхтэринэ, солковай сыаннаһа лаппа түһүөҕэ. Ол аата бюджет харчыта аччаан, улахан сокращение буолуоҕа. Ол номнуо билиҥҥиттэн саҕаланна. Бюджет үлэһиттэрин сокращениеҕа ыыталлара. Онон бу уон гыммыт тоҕус тыыннаах хаалар туһуттан, аһыыр астаах буоларбыт туһуттан сүөһүлэрбитин, сылгыларбытын эһэн кэбиһэрбит сыыһа. Эти атыылыырга атыылаһар рынок сбытабытын туһунан билиҥҥиттэн толкуйдуу сылдьыахха наада. Онтон хайдах гынан эрдэттэн бэйэбитин бу манныкка бэлэмниибитий? Бу сайдыы суола, бу син биир буолуоҕа. Биһиги сыалбыт диэн бу манна бэлэм буоларбыт. Ол аата сахаларга бэйэлэрин көрүнэн үлэлиир предпринимателлэрбит ахсаана уон гыммыт биир буолбакка, уон гыммыт биэһэ ол аата аҥаара буоларыгар талыһыахтаахпыт. Оннукка биһиги дойдубут таһыгар өйбүтүн, ол аата контент, IT, киинэ производствотын таһааран атыылыыр уонна продукцияны экспортыырга талаһыахтаахпыт. Дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин сырыы аайы этэр. Бу билигин дойдубут дьонун ахсааныттан аҥардас 6 бырыһыан дьоно малое и среднее предпринимательствонан дьарыктанар. Бу маны үрдэтэргэ туох баар табыгастаах условияны оҥоруохха наада диэн. Тоҕо диэтэр мөккүөрэ суох дойдубут тулааһына предпринимателлэрбит ситиһиилээх буолаллара уонна кинилэр оҥорон хаалларар сыаннастара буолар диэн. Киһи бэйэтин тыктаан, бэйэтин көрүнэн тупсан сайда олороро буруй буолбатах. Төттөрүтэ бу киһини киһи гынар соҕотох суола буолар. Киһи үлэлээн, күүстээх буолара ол аата бу киһи өйүн-санаатын сиппит, сааһыламмыт, боттумнарбыт диэн буолар. Маннык киһи ытыктанар. Онон сахаларга бэйэлэрин көрүнэр, утары уунардаах дьоммут күнтэн күн элбээн истин. Эрдэттэн бэлэм буоларбыт ордук. Оннук эрэ буоллахпытына, бэйэбитин кыайан таба көрүнэр эрэ буоллахпытына, биһиги омукпут күүстээх, тыыннаах, инникилээх буолуоҕа.